Nilip Joint Christian Committee thihek pen NJCC atum pen Karlitang Rosmi Terangpi akarjong sining hem rengme kesangdun longji aphan milur kekai pen chikimopon. Chokihola Mission Tovar Krongthom kachitok along niphai kep arni kangsam apor porphai phli ra achitim apor NJCC abitung atum pen chingrumpet pen milur kekai ponsi kachikimo asai dengpon. Kedamtang Irui aphrang Tarapung ahavar along kedo Karlitang Rosmi Terangpi aphan cholangremdet pen apran armutdet aputhak Nilip Joint Christian Committee atum ta ningduk chepaklang ponsi ahok akangsai longvek nangji pusi milur kekai ajaimek along kehang padopon. Labangso amilur kekai ajaimek along NJCC amaiphu Reverend Ingti, Reverend Father Binuam Das, Prakash Kumar, Rupsing Singnar lapen ke-ongdung kethe kiding atum chetongdunsi milur kekai ajaimek pachunpon. Tangte non alanglitum pen kaningjepon alamthe arjupon sinang. Item aphan kardom pi pajirlo, ning aklong pen. Lapen pini labangso program ke-organize lake Nilip Joint Christian Committee, thihek pen NJCC atum pen ajoksi organize ponlo. Organize athe lapen ilitum kachingrum athe ke lahenlo. Je ilitum chinghon parpik amuso, je Rosmi Terangpi, alangli Tarapung asor, alangli bihek a-oso lang, arta kom jumpik ason lang, lapen alangliphan cholangremsi apran armutdet aputhak alangli karjong sining hem rengme kepaledun long pameji aphansi nelitum dak ingsamri pen nelitum priam priam akorte angjir akhei atum pen chingrumsi dak arnam ardom pilo. Ningthelo alangli karjong sining hem rengme le pamepo pusi. Lapen anparta itum ako non kachiningri abang lahenlo, itum NJCC hoi pen lapen Nilip citizen ba Nilip asolangdo arat hoi pen kachiningri alamthe ke lahenlo, je rapist abang aphan alang isi law and order atum pen kangsai sodak pen kangsai dun nangji lapen pi nangji. Lapen anparta la kachevoiji abangpi amuso lapen alangli poriyal atum, api apo poriyal atum an seme ahok akangsai elong asonte mepar pusi nelitum ningthepon parpiklo. Lapen ako asonsi sodak pen akangsai avedet pen ajok tahailo, son athaksi kedamtang Upper Dekrum ahavar banghini bimihek amusomar atum aphan ta lapusonsi cholangrem pensi pathidetlo. Alangliphan ta non anta ahok akangsai longledetlo. Lapen Sumila Ronghangpi alangliphan sitame Nagaon lo charlisi bang hem dodunlo, hala aphan ta pini arni ta ahok akangsai nelitum theklongledet apotsi nelitum ning dukpik asonsi do. Lason athaksi kangsai sodak pithekthedet lapen pipedet pulotangte kevangthuji arni ta lapuson athak incident lake dobomji lapen dobompo pusonsi nelitum matha nangkoklo. Lasi pini neli media akorte atum angno organization mate NJCC hoi pen la-ansi neli lamthe ningje pensi pajutpondetlo. প্ৰথমে মিডিয়া সকলক ধন্যবাদ দিছোঁ আৰু দ্বিতীয়তে ধন্যবাদ দিছোঁ ইয়াত উপস্থিত যিমান ৰাইজ আৰু আমাৰ মাজত উপস্থিত আছে আমাৰ নিলিপ ৰিজনেল কমিটিৰ ছেক্ৰেটাৰী আশা আৰু যিমান ইয়াত উপস্থিত ৰাইজ, আমি বিশেষকৈ ক'বলগীয়া এইটোৱে আছে যে এইটো এটা বৰ দুখজনক বিষয় বা ঘটনা ঘটি গ'ল, আমি সকলোৱে গম পাইছোঁ। আৰু সেয়া আজি আমি যি মৃত্যুৰ লেট ৰশ্মি তেৰাংপীৰ যি কেণ্ডেল লাইট কাৰ্যসূচী আমি হাতত লৈছোঁ আৰু ইয়াৰ লোৱাৰ উদ্দেশ্য বিশেষকৈ এটাই আছে যে তাইৰ যাতে উচিত, যাতে যিজন ব্যক্তিকে যি ঘটনা কৰিছে আৰু সেই ব্যক্তিকৰ ওপৰত যাতে উচিত বিচাৰ হয় আৰু আমি চৰকাৰকো আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ যাতে উচিত শাস্তি যাতে পায় আৰু তেওঁৰ পৰিয়ালবৰ্গকো যাতে চৰকাৰে যাতে তেওঁবিলাকক সাহায্য হিচাপে বা চাবৰ কাৰণে যি আছে, চৰকাৰে যাতে তেওঁবিলাককো যাতে চিন্তা চৰ্চা কৰে, তাৰ কাৰণে আমি আজি ইয়াত উপস্থিত হৈ আমি নিলিপ আমাৰ যিমান ইয়াত ৰাইজ আছে আৰু যিমান সংগঠন আছে বা অৰ্গেনাইজেশ্যনবিলাক আছে, সকলো লৈ পেলাই আজি আমি ইয়াক মানে গৰিহণা জনাইছোঁ, যাতে এইখিনি যাতে উচিত যাতে বিচাৰ যাতে তাই পাব বুলি আমি আশা ৰাখিছোঁ। ইয়াকে কৈ মই চমু বক্তব্য মই ইয়াতে সামৰণি মাৰিছোঁ। আমাৰ মিডিয়া পাৰ্চনক মানে ধন্যবাদ দিছোঁ। আজি আৰু ইয়াত যিখিনি বুদ্ধিজীৱী বা মানে আমাৰ বন্ধুসকল আজি যি কাৰ্যসূচী লৈছে, এই কাৰ্যসূচীটো দুখৰ বিষয় হয় আৰু ই এটা সমাজৰ মানে ঘৃণনীয় কাম হৈছে। আজিলৈকে তেনেধৰণৰ কাম আমি আমাৰ এইটো এৰিয়াত আমি দেখি পোৱা নাই, এয়া প্ৰথম বুলি দেখি পাইছোঁ। গতিকে এইটো লৈ পেলাই আমি এটা দুখ প্ৰকাশ কৰিছোঁ আৰু যাতে ভৱিষ্যতে এনেধৰণৰ কাৰ্য বা এনেধৰণৰ ঘটনা আমাৰ এইটো ইয়াত নহয়, তাৰ কাৰণে আমি সকলোকে এটা অনুৰোধ জনাইছোঁ যাতে আমি মানুহ যেতিয়া মানুহৰ জ্ঞান এটা ভাৱ থাকিব লাগে, সেই বস্তুটো সকলোৱে বুজিব লাগে। কিন্তু আজি মানুহ হৈ পেলাই তেখেতে জীৱ জন্তুৰ নিচিনা কৰ্ম কৰিছে, মাৰি পেলাইছে। নামালিডাঙ্গা এইটো এটা সৰু কথা নহয়, ই ডাঙৰ কথা এটা। গতিকে এনেধৰণৰ ঘটনা যাতে আমাৰ ভৱিষ্যতেও আমাৰ এইটো এলেকাত নহয় বা আৰু অন্যান্য জেগাতো নহয়, গতিকে আমি তাৰ কাৰণে এটা কাৰ্যসূচী লৈছোঁ। আৰু এই বিষয়টো লৈ পেলাই যাতে প্ৰশাসনে যিজন মানে ব্যক্তিয়ে এই কাৰ্যকলাপটো কৰিছে, তেখেতে যাতে কঠোৰ ব্যৱস্থা লয় তেখেতক, আৰু ৰশ্মি ৰংপিক এটা উচিত ন্যায় বিচাৰ এটা কৰি দিয়ে, আৰু তেখেতসকলৰ পৰিয়ালটোক যাতে শান্তিময় কৰি ৰাখে বুলি আশা ৰাখি আজি মোৰ এই বক্তব্য সামৰণি মাৰিছোঁ।